Didier Payrus, qu'èi vist que vantava d'estar pujat au som de l'Aussau un centenat de còps. Qu'ei vertat? Non èi pas jamei comptat, mès quan m'an pausat la question, que'm soi dit que deu har un centenat, per'mor adara que comenci a estar un drin vielh, alavetz a dus o tres còps per an, e a còps mei sovent, que'us èi devuts har. Mès ne soi pas a har ua comptabilitat deus còps soi pujat a l'Aussau. Que sèi lo permèr còp, lo darrèr tanben, qu'èra l'an passat, e qu'i voi tornar augan, pensi. E alavetz, çò qui èi dit aqueth còp, qu'èi dit, mès sovent que poish miar monde e atau. E alavetz qu'èi avut ua hòrta demanda aquiu dessús, e n'èi pas podut respóner a tots. Tà estar aussalés, que cau pujar tà l'Aussau? Non, non. Tà estar aussalés, que cau aimar l'Aussau. Mès l'Aussau, lo pic, per'mor que l'as tot dia davant deu cap, davant deus uelhs, que'u cau aimar. E quan pujas tà l'Aussau, si ès aussalés, que vades mei qu'aussalés, qu'ès quauqu'un d'aute, per'mor qu'ès anat au mei haut de l'Aussau, mès que vades aussalés, que n'ès, mès l'Aussau qu'ei aute causa, qu'ei com un pelerinatge, com, qu'ei aute causa, cau anar, qu'ei aute causa. Quan vas aquiu au som, qu'ès quauqu'un d'aute, com quauqu'un qui's passeja en montanha, qui va au som deu mei haut, qu'as hèit lo ton camin de crotz, si podem díser, o qu'ei la toa Mèca, sèi pas si la Mèca, mès non, mès per segur, n'as pas besonh d'aver hèit l'Aussau o lo Palàs o tots los pics de la montanha, tà estar aussalés, tà estar aussalés, que cau aimar lo son país, qu'ei tot. Mès totun, l'Aussau qu'ei petit comparat dab las autas montanhas deu monde. Qu'ei petit, mès qu'ei lo ton. Qu'ei lo ton e qu'ei lo qui as a davant deus uelhs, qu'ei, puish l'Aussau qu'ei lo ton environament, qu'ei lo ton miège, e que hè partida de la toa familha, qu'ei tot. L'Aussau, cada matin que't lhèvas, qu'espias de cap a l'Aussau. A Castèth que soi drin esconut a darrèr de las penas, per'mor qu'ei esconut, qu'ei mei a gaucha, aquiu au hons, l'Aussau. Mès quan voi en çò deu meu beau-pair, que l'avem en faça, e aquiu que prenes l'aperitiu, sas, dab l'Aussau en faça, e lo beau-pair que l'a, cada matin que's lhèva, qu'espia l'Aussau, e cada matin que's cocha, quan barra los contravents, que barra sus l'Aussau. Aquò qu'ei quauquarren. Nosauts qu'èm drin a gaucha, mès qu'èm devath de l'Aussau. E l'Aussau que l'espian un dia, si t'i lhèvas, si as un dia de bruma, ne vedes pas l'Aussau. La permèra causa que van díser lo monde, ah, ne s'i ved pas l'Aussau. L'aute còp, ah, qu'a lo capèth, qu'a lo bonet, qu'a la bruma au cap, que va plàver. L'aute còp, oh, qu'ei clar, uei, l'Aussau, que'u vedes de plan, sas que va plàver. Atau, l'Aussau que hè partida deu tot dia, que l'as aquiu com quauqu'un de la familha, qu'ei sustot aquò, pensi. Que balha lo temps, que ditz lo temps qui va har. Ò. Ò. E puish qu'ei quauquarren, sas, qu'ei aisit a, qu'ei com dens ua familha, qu'as tostemps quauqu'un, sas, qu'a ua personalitat, qu'ei quauqu'un qui tot que vira autorn d'eth. Sas, qu'ei quauqu'un qui va balhar lo la, com disen en musica. E aqueth, l'Aussau, qu'ei a partir d'eth que tot que vira en Aussau, en quauque part. Los Pirenèus, tà vos, qu'ei ua frontièra o un espaci, o quin vedetz aquò? Après l'Aussau, i a un aute monde qui coneishetz, o alavetz lo monde qu'ei, quin se passa? Per'mor sovent que disen la frontièra, los Pirenèus, que disèm un còp èra la frontièra sauvatja. Non, la frontièra sauvatja, aquò n'èra pas tot a fèit tà nosauts. Que l'avem vist, qu'èi vist la publicitat, qu'èri a París, quan èri dens lo metrò, la frontièra sauvatja, non, que's prenen tà sauvatges, sas, la frontièra sauvatja, non. Aquò n'èra pas tà nosauts. Jo, quan parli de, o pas jo, tots en Aussau, quan parlan de l'Espanha, au mens lo monde que disen darrèr deu Calhau. Mès darrèr deu Calhau, alavetz sèi pas si lo Calhau qu'ei la montanha o si ei lo Calhau de Sòca. Sas qu'as lo Calhau de Sòca e darrèr qu'ei çò d'enconegut, qu'ei la montanha, l'Espanha. Mès n'ei pas jamei estat ua, sas, ua termièra, ua frontièra aquiu, shens nat contacte. Puish si comences a parlar dab lo monde, dab los de a l'entorn de tu, que vas véder que l'un qu'avè la soa familha qu'èra aquiu darrèr, que pensi aquiu en parlant d'ua familha de Castèth, qu'avè ua estacion de monta deus shivaus darrèr en Espanha, l'aute que partiva tà anar har lo, mèrda, quin... Segar. Non, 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 tà anar copar los... Ah, lo crestador. Lo crestador, qu'anava crestar de l'aute costat, e qu'avès tostemps mestièrs, l'aute que parlava de, tanben qu'anava segar, per'mor que i avè darrèr que parlavan de la romigar e que i avè cultura, que i avè blat e tot aquò, que i avè tostemps escambi. Nosauts, en la nosta familha, e soi pas vadut a Castèth, qu'i vivi, mes que soi vadut a Sevinhac, que i avè un òmi que l'aperavan tostemps Joaquim. E Joaquim, Joaquin, Joaquin que l'aperava. E mamí e mamà, tots que l'aperavan Joaquin. E Joaquin que'm disí, mes que deu estar un anglés dab un nom atau, e qu'èra Joaquin, qu'èra un espanhòu. E quan espii los carnets deu me grand-pair, qu'emplegava hòrt d'espanhòus, per'mor qu'avè, qu'èra en trin de, que hicava los belièrs tà har pujar l'aiga, sas, quan n'i èra pas l'aiga correnta, que hicava uns belièrs tà har, qu'estón inventats per Montgolfier, alavetz qu'emplegava monde, mes espanhòus. E l'Espanha, qu'èra tostemps, n'èra pas un aute monde. Non, non, la frontièra sauvatja, qu'ei tosauts, aquò. Qu'ei tà har viéner lo monde au ton sapòu. Ieu. Que vienem de passar aquiu dus o tres mes drin embarrats. Hèra de monde qu'an dit: la natura qu'a tornat préner los sos drets. Vos qui èretz en montanha dens lo Parc Nacionau aquiu, qu'avetz sentit un cambiament, que deishèssem la natura tranquilla pendent tres mes, o n'a pas cambiat arren? Alavetz qu'ei dur per'mor nosauts que sèm demorats tanben deguens com lo monde. E n'èm pas anats tà dehòra tà anar véder çò qui s'i passava realament. Que vòs díser que los guardas deu parc que son demorats? A maison, confinats tanben, embarrats. E nosauts, au permèr còp qu'avem dit, mes si vam espiar los butres, si vam espiar los sarris, que podem sortir, ne vam pas contaminar quauqu'un d'aute. Non, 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 que hèm partida de l'administracion, alavetz que sèm demorats deguens. Mes, a la fin, qu'èm sortits drin mei lèu que los autes. Que vòu díser que pendent ua setmana, e mei enqüèra, 15 dias, ieu, qu'èm estats sols en montanha. E aquiu, çò qu'an vist los mens collègas, los mens amics, qu'ei sustot lo silenci. Lo silenci qu'èra navèth. Los animaus qu'èran, que i èran, mes bon, qu'avem avut, per exemple, un faucon pèlerin, qu'ei un ausèth, un rapaç que s'ei hicat a lo niet dont lo monde anavan escaladar a Rudi. I avè pas arrés, alavetz qu'a hèit mei aisit. Qu'avem vist cabiròus o autes aprochar deus vilatges, mes n'avem pas vist los butres pausats sus las cheminèjas, o n'avem pas vist los aigles tanben a caçar las poras a la poralha de Castèth. Aquò n'at avem pas sentit, mes qu'èra lo silenci, lo silenci en montanha. Que m'an dit los mens collègas. Jo qu'i soi anat après tà anar seguir los butres, mes n'avem pas avut mès de butres qui son apariats tà galir, tà har lo, tà neurir petits, n'avem pas avut mès de sarris, qu'èm en trin de'us comptar aquiu los sarris, e que vam estar com los autes ans, dab lo medish nombre de petits, de crabòts. E i a pas avut, com s'i parla dans d'autes lòcs, en vila atau, ua renaishença de la natura, o la natura qu'a hèit lo sò, ieu que son aprochats, ieu que'us avem mei entenuts, que'us avem mei sentits, mes bon, qu'èm en Aussau e sas, la natura que viu autorn de nosauts tanben. Qu'ei dificil de respóner a aquò. Tota faiçon, ne's ved pas atau. Qu'averé besonh la natura en Aussau e aulhors d'aver drin de tranquillitat de quan en quan? Que la deishèssem víver un moment, shens tròp d'intervencion? Alavetz, la tranquillitat, qu'ei complicat per'mor la tranquillitat, que cau reflechir sus lo temps. Au dia de uei, çò qui hè lo mei de domau qu'ei l'autò. L'autò qu'as pistas, pistas qui van pertot e que pòdes partir de Castèth o de la Valea, que pòdes estar en 2 òras au mei haut. E aquiu que prenes lo tò sac, que vas har viste quilomètres. Mes si as las pistas barradas, si as a carrejar un sac de 10 quilòs e t'anar dromir, qu'i pòdes anar, mes ne vas pas aver arren de monde qui van tà puishèu. Lo besonh de la natura, jo n'at vei pas tot a fèit atau. Jo que pensi que lo monde qu'an besonh de la natura, d'anar véder la natura, de l'anar espiar, mes de l'anar espiar en silenci, en tranquillitat. Sas, au parc qu'avem de cap a Pombia, qu'avem sarris. E aqueths sarris que veden monde com jamei nat sarre en vederà de la soa vita, per'mor que i a cordiòlas de monde tot dia, pendent l'estiu. L'ivèrn, un drin que hèn esquí de randonnée, mes e aqueths sarris que son abituats. Los animaus que s'abituan tanben a l'òmi. Jo qu'èi un amic adara qu'ei passionat deus butres. Bon, qu'ei jo tanben, mes eth i au mei que jo. E qu'a 80 ans, tots los dus dias que va tà Viu, tà Viu, Asteviu, aquiu, après Castèth, e que va apastar los butres, que baishan, que'us coneishen, que'us a tots com un arròu autorn d'eth, e que'us coneish. Alavetz, jo que hiqui anèths au nhet aus butres quan baishi dens las penas, e eth que ditz, tè, qu'èi vist tau, un tau, e Que'us balha noms? Ò, ò. Çò que voi díser, qu'ei que viu dab eths. Sas, n'as pas besonh, sovent qu'ei lo rapòrt, sas, lo monde que pense que i a dus mondes, que i a lo monde sauvatge, lo monde domestic, dont vivem nosais. E que son las pondicas enter los dus qui son, que n'avem pas arribat, que ne trobam pas. Jo que pensi que podem anar véder los sarris, que pòdes, jo qu'èri en trin de comptar los sarris en montanha, tau parc, s'i vas a plaser, que hasi fotòs en pujant, sas, sus la gèrba, que'n soi estangat, los sarris que son estangats, bon, qu'èra drin loenh tanben, mes que son estangats, que son hicats a dromir, los crabòts qu'èran en trin de popar, jo qu'èi hèit fotò, qu'èi espiat, e puish après que soi partit, que'us èi deishat aquiu. Qu'èi hèit com lo men amic dab los butres, que'us va apastar, que's van abituar, e aquiu qu'avem ua faiçon de víver, com hèn los africans, sas, dab, quan vedes un marcat en Africa, qu'as los butres, ne son pas las iènas, mes que n'i a quauques uns tanben qui apèran las iènas tà balhar de qué, sas? Ne n'èm pas arribats aquiu dab los lions, mes que poderem, sas? Jo que crei que la natura qu'a besonh a còps de tranquillitat, com em demandas, mes nosais qu'avem mei besonh de la natura, sustot. La natura que s'estuja, sas, que s'estuja, e puish nosais que ne hèm pas que passar a tota vitessa, nos vedem pas, e eths que't veden, eh? N'an pas qu'aquò a har, alavetz. Qu'es çò qui hè un aussalés au Parc Nacionau? Jo que pensavi que tots los montanhòus qu'èran contra lo Parc Nacionau, un còp èra, e non. Non, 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 non. Alavetz, Qu'ei provocatora la mea question. Oh, non, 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 mes qu'avem l'abituda au Parc Nacionau d'aver questions provocatoras. Mes quan soi arribat au Parc Nacionau, qu'èra en 92. En 92, qu'i avè equipas d'Aspa, totas las equipas en las valeas que i avè monde recrutats sus plaça. E en Aspa, que hasèn reünions en biarnés. E que n'i avè un, sas, dab lo talkie-walkie, qu'èra ací, ací lo 13, aciu lo 14, que's parlavan tostemps a la ràdio, e puish, lo 13, lo 13, aciu lo 14, l'aute que disè, bon, quin vas, que va? Qu'èran campats de la montanha, que's parlavan atau de la ràdio, bon, jo que soi ací, jo, e tu, on ès? E que parlavan tostemps. E eths qu'èran dens lo mème cas que jo, qu'èran d'un lòc, vadut aquiu, e Lo fèit qu'estón recrutats sus las loas capacitats fisicas e tanben lo, quin poderem díser, los sentiments de conservacion, n'anam pas recrutar un braconièr, sas. Jo crei que pòdes estar aussalés, biarnés o francés, com dise l'aute, peu importe, tà estar un garda de parc, tà estar garda deu parc, que cau sustot aimar la natura e aimar la protejar, sas. Ah, mès per aquestes torns, qu'ei plan beròi, mès la proteccion n'ei pas acceptada per tot lo monde. Que pensi que deu arribar d'aver a justificar causas qui n'agradan pas a tot lo monde en Aussau, non? A mès òc, mès qu'avem a explicar sovent, mès aquò que hè partida deu mestièr, mès qu'avem a explicar, mès sas, si parla, per exemple, çò qui pòt fachar lo mei qu'ei l'ors. Que t'anavi pausar la question de l'ors. Alavetz, l'ors, ne cau pas jamei respóner, sas qu'en biarnés d'abòrd, e que parlavan lo sous-entendu, que disè lo prefèt aquiu, eh? E ne cau pas har ua responsa dirèctament tu. Si jo que't pausi la question, que pensas tu de l'ors? O quin vedes las causas dab l'ors? Jo que voi tornar la responsa en disent, jo que m'an dit que, sas, que voi har parlar quauqu'un d'aute. E lo quauqu'un d'aute qu'ei aisit en Aussau, qu'ei de díser, ò, mès jo qu'èi rencontrat Lauier, sas, qu'ei, o Roger, o Pierre, qu'a tostemps vescut dab los ors, e ne se n'ei pas jamei plangut, a còps que i avè ua aulha de panada, destruida, sas, de mòrta, mès n'èra pas aquò qui'u hasè lo mei, qui'u hasè lo, que n'èra pas aquò lo mei dur, lo mei maishant tad eth n'èra pas de pèrder ua aulha dab l'ors. Sas, qu'èra meilèu d'aver la malaudia a casa, ua mamita, o non sèi qué. Mès non, n'ei pas complicat, pensi, eh. Enfin, jo ne me'n vedi pas hèra tà explicar au monde de que cau defénder, que i a plaça tà tots, tà la natura, tots òmis. Çò qui cau qu'ei explicar que, quan, qu'ei drin com as parlat de l'embarrament, aquiu deu confinament, los animaus que son hicats ad aise, pr'amor los òmis que son sortits de l'environament, e quand los ausèths, los mamifèrs que son hicats au mei ad aise, alavetz, si i avè pas arrés autorn deus vilatges, que son aprochats tranquillament. E los aulhèrs, dab los ors, qu'an hèit parelh. Si n'as pas mei nat lop, nat ors, que vas pensar que pòdes largar las aulhas capsús de la montanha, que van har, que las vas anar véder quauques còps, sas, anar las survelhar. Mès si torna e los lops e los ors, lo mestièr que va cambiar, e qu'ei aquò qui ei dur e que cau explicar, e que cau mejans darrèr tà aidar aqueth cambiament. Mès sinon, lo monde, los aulhèrs tanben qu'aiman lo lopèis, mès que l'aiman de ua auta faiçon. Sas, nosais qu'explicam, jo d'abòrd qu'estoi aulhèr, alavetz, bon, que parli adaise, que n'i a hèras qui ne'n vòlen pas a l'ors deus aulhèrs. Que hè partida deu paisatge, de la lor istoèra. Alavetz, aquò que'us cau, qu'ac cau explicar. Jo ne crei pas de qu'ei, sai, sovent de parlar de l'ors e deu lop, sustot dab los jornalistes, qu'ei complicat. Pr'amor nosais au parc que van díser, oh, sustot hè atencion, pr'amor que vas díser ua bestiessa. Jo que crei que lo lop e l'ors que son, que hèn partida deu paisatge. Si as, alavetz qu'explique. Si ei a parlar deu lop, per exemple, que voi citar a Gaston Perrine-Sacaze, si ei un aussalés qu'estó conegut, qu'ei aqueth sapient, e aulhèr, e botanista, e que parlava de tot. E aqueth Gaston Perrine-Sacaze, que i a 5 ans de cò, qu'avem trobat un manuscrit qu'estó enviat a Coarraze-Delà. Coarraze-Delà, qu'èra archivista de la Pirenèa Atlantica, e alavetz qu'avè enviat un manuscrit sus la fauna d'Aussau. E a un moment dat que parla sus un chapitre deu lop, e que ditz aquiu, qu'escriu, que ditz, que m'estó balhat, qu'escriu en francés, que m'estó balhat a plusiors còps d'enténer lo concèrt nocturne deus lops, E aquò jamei shens estar esmavut, o sèi pas quin at díser. E totun, ne soi pas un, sèi pas quin díser, com si avè paur, ne soi pas un pissoit, mes sai que n'èi vist. Eth, qui èra aulhèr, au Salés, que parlava deu lop com quauquarren de, sas, pas de religiós, mes de caut. Alavetz, ben, qu'ei au Salés, ne vei pas perqué lo Salés deu dia de uei ne poderé pas estar un drin mei, un drin l'eiretèr de Gaston Perrin Sacaza. Çò qui cau que, jo que pensi que cadun qu'a lo sò camin. Dab los ors, qu'ei pro aisit, aisit, qu'ei ua faiçon de parlar, per'mor quan si espias a la television e a la ràdio, que van díser, t'es aisit, aquò qu'ei aisit. Mes qu'ei aisit per'mor que vas aver tostemps lo pair, lo gran pair, dens las familhas d'aulhèrs, que vas aver tostemps lo pair qui coneguó tostemps lo temps de l'ors. Deus lops, non. E alavetz lo pair que va tostemps explicar au joen, mes cara't, jo que sèi de qué parli, qu'èi viscut, enfin, que va explicar drin çò qui s'i passava. E dab los lops, qu'ei auta causa, per'mor l'espècia qu'a dispareishuda, que torna, e que cau deishar lo temps har lo sò tribalh. Voilà. E qu'ei çò qui ei complicat? Qu'ei mei complicat d'explicar au monde de la montanha o de har compréner au monde deu dehòra que las causas non son pas autan simplas com poderem pensar, saber que sufeish de deishar los ors en montanha, lo lop en montanha, per'mor qu'avem l'impression, còps que i a, que i a un drin de caricatura tanben deu costat deus qui son favorables a la preservacion, non? Çò de dur, tots los peishs, qu'ei de saber impausar causas per monde qui non viven pas aquiu. Mes jo qu'expliqui sovent, que soi elegut au Conselh Municipau a Castèth, e qu'expliqui sovent, mes qu'èm sus un territòri public. E aquiu, per exemple, si avem a Castèth, qu'avem a protejar, a que lo vilatge que sei lo mei beròi de la valea, etcetèra, tà pensar que la França que se'n pòrta mielh, e sas, tà aver lo monde, tà aver ubertura, tà aver torisme, tot aquò, tà aver lo monde. Que i a ua confrontacion tostemps enter los de, pas de dehòra, mes e los de deguens, mes, Qu'avètz l'impression que lo monde de dehòra que senteishen lo dret de díser quin cau víver? E òc. Qu'ei atau, qu'ei tostemps, sas, los de casa que van díser, qu'am a noste aquiu, eh? Qu'am a noste, que hèm çò qui volem, eh? E n'ei pas tot a fèit atau. Jo que'us expliqui. Jo que pensi que l'ors, per exemple, n'ei pas ad arrés, qu'ei a tots, qu'ei un patrimòni comun. Mes arrés que de díser aquò, mes qu'ei un patrimòni comun qui's passeja sus a casa, alavetz qu'ei complicat, sas? Aqueth patrimòni comun qu'ei lo paisatge, sas? Qu'ei aqueras montanhas que parlavas de l'Aussau, n'ei pas l'Aussau, qu'ei en Aussau, mes n'ei pas aussalés, qu'ei de tots, qu'ei com la tèrra, jo, la tèrra qu'ei de tots, que'n cau préner soenh, e un ors, un lop, un vutre, qu'ei un patrimòni comun que hè partida d'aquera natura qui volem conservar. Mes qu'ac saben lo monde, mes que'us cau explicar o qu'ac cau tornar rafresquir drin. Que parlàvem de l'ors, qu'avem evocat lo lop, que n'i a qui disen, si avetz aimat l'ors, lo lop que va agradar tanben. Lo lop que torna o pas? E lo lop qu'ei aquiu. Lo lop qu'ei aquiu, e alavetz qu'ei aquiu, drin mei tard que previst, per'mor que hasè bèth temps ja que pensavan qu'anava tornar mei lèu. E per'mor que n'i a en Espanha, que n'i a en França, qu'ei tornat per l'Itàlia, e aquiu que hè dus ans ja qu'ei tornat per Jaut, qu'avem un lop en Aussau. E aqueth lop que jai enguèra, e uei qu'avem collègas qui hèn constats de domaus sus lo còl deu Solòr, e sus Jaut tanben que i èran la setmana darrèra, E lo lop qu'ei aquiu. Mès se n'i a un, que vòu díser que n'i aurà dus? Pas d'abòrd, mès òc, mès òc. Mès lo lop que torna en França quasi pertot. Quasi pertot. Alòrs, perqué torna, qu'ei la question, perqué torna lo lop? Alavetz que se'n cau que cau pensar de que per'mor que tot que s'embosqueja, sas, que i a mei de bòsc, que i a mei de, e alavetz lo lop que s'estuja aquiu e que torna préner lo sò territòri, qu'ei drin com lo butre, lo butre qu'avè falhit disparéisher en las annadas 60, e aquiu que n'as pertot, qu'estó reintrodusit tanben au Massif Central, que n'as. Çò qui disen sustot en Aussau, lo lop par rapòrt a l'ors, que l'ors, quan va estar l'ors, quan va estar lo lop, quan lo lop e va arribar, que vas aimar l'ors, que disen sustot aquò. Per'mor l'ors que va panar un òu o duas, ne va pas har atencion de las sautar, sas, que van aver paur, que van eshermigar, tot aquò, mès lo lop qu'ei un carnassièr que va sautar sus un tropèth, e òc, qu'ei un caçaire. Aquiu, au darrèr domaus, alavetz ne sabem pas enqüèra si èra un lop, mès qu'estó fotografiat lo 12 de març, abans lo confinament, as vist? E aquiu, aqueth domau, qu'as avut qu'i avè un mar, ua anesca de morta, totas esgorjadas aquiu, e las autas alevadas, e totas a la gòrja tanben. Alavetz, bon, aquò qu'ei drin la signatura deu lop. Mès que n'avè alevats plusiurs e que n'avè escominjada ua, sas, e qu'ei per'mor de quò que l'ors qu'ei plan educat, que te'n pana ua, que la se va minjar, que la se va estruçar, que va plegar la pèth, qu'i va tornar, mès ne va pas tocar las autas, que va demorar drin dab hami. Lo lop qu'ei, que cau compréner los aulhèrs qui son esmalits, n'ei pas aisit a tribalhar dab lo lop, que si avès gahat l'abitud de deishar las aulhas manas en montanha libre, alavetz aqueth moment qu'ei fenit, que cau estar, que cau tornar estar aulhèr, e qu'ei complicat, alavetz lo monde que balhan lo tropèth a guardar quauqu'un d'aute, si non pòden pas eths. E dab los pastors, qu'ei parelh, los lops que son mei malins presque que los pastors, e voilà. E lo lop que caça collectivament, qu'a ua tendéncia a caçar en escabòts, e... Òc, mès aquiu qu'ei tot sol, pensi. N'avem pas qu'ua fotò d'un tot sol. Mès aqueth tot sol que hè domaus mei que los ors largats en Aussau, eh. Dab un qu'as mei de desaguits que dab dus ors. Soi pas un especialista deu lop, mès que n'i a un qui'm digó un dia que quan n'i a un qui arriba atau, que pr'amor que vien véder lo territòri e que d'autes arribaràn après. Vertat o pas? Òc, òc, òc. Qu'as tostemps un lop qui ei caçat de la muta per los autes, sas, qu'as lo mascle e la femèla alfà, eths que's van reproduíser, e los autes qu'an o a víver dens l'ombra deus dus reproductors, o a s'escapar, e que hèn atau viatges hèra longs tà colonizar o tà conéisher. E aquiu que l'avem, lo temps deu lop, si podem díser, qu'ei tornat en Aussau. E pas que arré qu'en Aussau, per'mor que n'am vist, es vist a París, en Bretanha, drin pertot en França. Mès dens la montanha, quan as las aulhas, que n'i avè un dens un poralhèr en Dordonha, que n'as drin pertot. Lo lop qu'ei drin la signatura d'ua natura qui torna revíver, sas? Qu'ei bon signe o pas? Tà jo qu'ei bon signe. Tà jo qu'ei bon signe, tà l'aulhèr que n'ei pas lo mème signe, mès que podem estar fièrs de que la natura, per'mor, quan la natura va, que vòu díser que tà nosauts que i a drin d'espèr. Si tot que peta, com disè l'aute, com dens las annadas 70, sas, si as un desèrt, de gèrba tota neira, marron, d'arbres qui's moreishen, si tot que fot lo camp, tu que vas seguir viste, eh? Quan la natura torna vàder, sas, qu'as l'espèr de t'i poder demorar en bona santat. Si ès au miei d'un país ravajat per los pesticides, qu'ei lo pesticide de uei qui sent lo mei de domaus, eh ben, que pòdes aver paur tà la tua santat, eh. sia lo lop, l'ors, la natura, e lo monde ne s'i trompan pas, que vienen en montanha, que pensen de que van aver l'èr mei net e sas qu'abaish. Qu'ei complicat. Non, mes qu'ei bocin. Uei lo dia, aquera passion qui avetz taus butres, taus ausèths, caparroi o autes, que vien deu hèit de que justament que son los qui amuishan de tira la qualitat de la natura, o per'mor qu'avetz ua passion per los butres qui netejan la montanha, qu'ei çò qu'ei? E ben, la passion qu'ei tostemps dur de saber quan comença. Jo qu'èi aquera passion que puja au temps on èri aulhèr dab papà en montanha o dab d'autes, e alavetz, qu'èra dens las annadas, qu'èm hilhs d'aulhèrs a casa. E donc, com disen, qu'èm aulhèrs de vaduts, si podem díser. E alavetz, en montanha, de cap a Rius, de cap a Sòca, dens las annadas 70 que demorava butres, e qu'èra la prumèra rencontra dab los butres, dab los ausèths, e qu'ei aquò qui'm balhè aquera passion. Ne soi pas anat davant deus butres o rapaces en disent, n'èi pas chausit, que son presentats, que son eths qui son presentats, e que'us èi, que m'an impressionat, si podem díser, sas, que'us èi vist atau, beròis, grans, curiós, e qu'ei aquò qu'ei ua rencontra. Mes per un mainatge, un butre ne representa pas la mòrt, n'a pas quauquarren de caricaturau, justament? Non, non, pas ad aquera epòca, pas tà nosauts. Alavetz, perqué? Ieu adara qu'ei, enfin, adara, o ad aqueth moment qu'èra partit atau, mes dens la Vath d'Aussau, non, non, n'aví pas au cap, sas, ua paur deu butre o de l'ausèth, o, non, que hasèm partida deu paisatge, mes que n'i avè mei chic. Non, e puish que voi díser aute causa tanben, qu'aví a casa qu'i avè ua enciclopedia, qu'i avè ua enciclopedia, que soi vadut en 60. Alavetz en 60, dens las annadas 70, sas, la television que l'avem vist arribar, n'èrem pas tanpòc tròp au fèit deu monde, de las causas, e lo sol guida, si podem díser, de montanha o de natura, qu'èra ua enciclopedia de Buffon. E Buffon n'ei pas vadut de la darrèra ploja. Alavetz, aqueth Buffon qu'avè escrivut ua enciclopedia que i avè 12 tòmes e que n'i avè un sus, tà cada espècia, taus òmis que n'i avè dus au mens, e que n'i avè un aute sus los ausèths, e alavetz qu'èi legut aquò tot mainat, per'mor qu'èra aquò dens la bibliotèca deus pairs. Ua segonda. Dens la bibliotèca d'un aulhèr d'Aussau, en 1960, i avè Buffon. Ò! Mes alavetz, e tà consolar... Ò, ne'm consola pas, que pausi la question, que tròbi. Que j'èra Buffon, que j'èra Buffon, e edicion, e ua bona edicion, per'mor qu'èi pausat la question, que vau quate sòs, aquera edicion. E perqué lo vòste pair avèva, o la vòsta mair avèva crompat? N'èra pas lo pair, qu'èra lo grand-pair e l'arrèr-grand-pair qui l'avèn crombat. Per'mor, ben, per'mor, perqué ne sèi pas, per'mor que son morts e no'us èi pas pausat la question. Alavetz, ne sèi pas si papà a tanben legut, mes papà qu'èra passionat tanben de las abelhas, de la natura, de tot aquò. E qu'èra aulhèr, e qu'avè començat tanben a tribalhar dab las abelhas, dab un oncle. Alavetz qu'èra, que sentiva la natura, tanben, que caçava, plan segur, mes la lèba, la lèba, a l'epòca n'èra pas lo sanglar. I avèva l'enciclopedia deus animaus de Buffon a casa, en Aussau, en çò deu vòste grand-pair e arrèr-grand-pair. Bon, non, non, que tròbi interessant d'ac díser. E qu'i avè ua gran armoèra, ua grana bibliotèca, que j'èi tostemps, mes que l'avem pujada au solèr de haut, per'mor, bon, qu'avem hèit salon, tot çò que j'avó, arranjaments. E alavetz que j'avè dus o tres tòmes sus la guèrra de la Prussa, aquò. Après que n'i avè un quinzenat sus la guèrra de 14-18, dus libes tanben, qu'arribèn, pensi, après de la guèrra, e l'enciclopedia de Buffon. E qu'ei aquera enciclopedia de Buffon qui'm toquè, pensi, sas, qui'm toquè interiorament, deguens. Pr'amor adara, e puish ad aqueth moment, n'avès pas tots los sapients, tots los ornitològs, tots los biologistas qui avèn escrivut. Adara, tu, grand public, sas que pòdes trobar, que comandas per internet e qu'as d'abòrd un libe sus la libellula, los parpalhòts, qu'as un libe sus tot. Mes ad aqueth moment ne trobavas pas atau. Au punt que après qu'èi vist lo permèr libe qu'èri, quan èri aulhèr a Rius, lo permèr libe sus los rapaces, qu'èra un libe escrivut peus frairs Terrassa, e los frairs Terrassa qu'estó escrivut en las annadas 65, que l'aví vist arremolit, e los frairs Terrassa que'us coneishi adara, qu'èra lo permèr libe, saps, lo permèr guide de rapaces, los Terrassa qu'ei drin los dius deus butres, deus rapaces. Qu'ei per'mor de quò que'm soi hicat sus, bufon, n'aví pas auta causa a'm hicar devath deus uelhs, e lo rampai, o l'arrèr-rampai, qu'avèn hèit un bochoès, pensi, ò. Alavetz, en dus mots taus ignorants com jo, butres, n'i a de mei d'ua familha. I a, jo que coneishi la Maria Blanca, i a l'aute, sèi pas quin, lo butre. Lo butre comun, si o podem díser, lo butre que l'aperam lo butre. Alavetz, tà tornar parlar de Gaston Perrinon Sacaze, eth que l'apèra lo grifon. Alavetz que ditz en francés, n'ei pas lo grifon deu fabulista, qu'ei lo grifon, grifon. En anglés qu'ei lo grifon, vulture, griffon vulture. E en francés, qu'avès aute còp, qu'avès un butre, drin com aqueth, com lo comun, qu'èra nere, lo butre nere. Mes en francés que l'escrivavan arian, vautour arian. Qu'ei lo qui vedem dens los, un nere, un nere, dens los westerns. Non, dens lo western, qu'ei un butre qui ei en America, que n'avem pas ací. Per'mor lo monde deus butres qu'ei separat per l'ancien monde e lo navèth. Lo navèth qu'ei sustot las Americas e l'ancien qu'ei lo noste. E dens lo noste vielh monde que i a 17 espècias de butres. E los autes que son en Americas. E lo de Lucky Luke, dab lo caparrolho, que n'as un nere, qu'ei d'America. Com lo, qu'o coneishen, tots qu'o coneishen, qu'ei lo condòr, plan segur. Lo condòr, mes que n'as un en America, que se n'a calut un peu que non dispareishque tanben, e que n'as un, lo condòr de las Andas tanben, de capvath, e qu'as lo vautour pape tanben. Mes ací, qu'avem lo caparrolh, Gaston Perrinon Sacaze que disè lo còcharrolh. Nosauts que l'avem aperat caparrolh o jipaeta. Per'mor lo jipaeta qu'ei en francés. Còcharrolh o caparrolh qu'ei la medisha causa. Ò, mes qu'ei com si disès, adès que parlava de shingar e de hampa, que cau saber çò qui emplegas. E jo qu'èi enveja de díser de que en Aussau, puish que Gaston Perrinon Sacaze, bon, que s'a devut trompar a còps, mes eth que ditz, quan parla dens lo Tractat de fauna de 1853, que ditz ací que l'aperam còcharrolh. Alavetz, si eth e ditz aquò, pensi que com que parlava lo biarnés, lo latin, lo francés e totas las autas, que deu estar lo còcharrolh. Mes lo mot que s'ei pergut, alòrs, qu'ei aquò lo mei important. Eth, en 1853, que ditz que l'aperam lo còcharrolh, mes 100 ans adarrèr de quò, l'aperam pas mei. Que vòu díser que l'ausèth qu'a dispareishut. E donc, si l'ausèth a dispareishut? Lo mot tanben. Lo mot tanben. Lo mot tanben. E alavetz, uei que l'aperam lo jipaet, jo que preni plaser a díser lo còcharrolh. Caparrolh, qu'avem au parc, qu'avem ua amicala deus guardes, que l'aperam lo caparrolh. Com ací, la Capèra de Rossa tanben, que i a un chai qui s'apèra Cabarrolh. Cabarrolh, Caparrolh, vam, en Aussau que podem guardar còcharrolh, ne seré que tà har la memòria de Gaston. E donc, si s'apèra atau, que'm digon que per'mor que's trempava lo còth dens l'aiga ferruginosa, vertat o pas? Ò, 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 que pren banhs, qu'ei hèra neta com ausèth, mes qu'ei sustot, qu'ei tà plàser a la soa companha, mes los dus, e a còps que son a tres, alavetz, e a quate, que parlan sovent d'un par, un par d'ausèths, un cople, mes adara que manca drin de territòri, los ausèths que van talament plan, e qu'avem coples qui foncionan a tres. E coples pas qui foncionan a quate, qu'aperam aquò un quartet o un trio, e quan as un par, qu'ei la normalitat, qu'ei du classic, tà pòur. Donc los umans n'an pas inventat arren aquí. Non, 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 non. D'acòrd. Non, mes e alavetz que si que dens, que va dens las honts, on i a drin de hèr, las honts drin arroias, sas, e aquiu que's va colorar. E aquera color qu'ei tà plàser a l'aute. E qu'ac hèn sovent, E voilà, mes qu'ei ua particularitat. E quan hicas un caparroi, un coch arroi en captivitat, quan l'embarras, que pèrd la soa color, que vad tot blanc, per'mor que'u cau aquera hanga tà's colorar. Alavetz, los aussalés que l'apèran lo coch arroi, que veden la soa aparéncia, los catalans e los castelhans que l'apèran quebrantahuesos o trencalòs. Trencalòs. N'i a qui veden quin ei, d'autes qui veden quin minja. Ò, mes tu que parlas deus aussalés, alavetz los aussalés, que diserí de que pendent un moment que l'an perdut de vista tanben, que per'mor de còp qu'an perdut lo mot, per'mor que l'an perdut de vista, per'mor qu'a dispareishut, shens... Mes ne l'an pas jamei aperat lo trencaòs o lo cop... Non, non, jamei. E lo trencalòs qu'ei un mot, quan vas de viatge per lo monde deu coch arroi, qu'èri anat en Etiopia, qu'an un mot qu'ei com trencalòs o quebrantahuesos, qu'ei kilti shiberi, lo qui hè càder l'òs. Per'mor que minja l'òs, que'u hè càder de lèr enlà, que cad, que's copa, que torna baishar, e que disen que va chupar la muèla deguens, mes que minja l'òs en entièr, mes en mei petit. Lhèu que'u digèra mei plan, un còp copat. Quant n'i a d'ausèths atau en Aussau, actualament? En Aussau que n'avem un, dus, tres, quate. Quate pas, mes augan, alavetz qu'as, en Aussau que i a quauquarren de terrible sus lo coch arroi, qu'avem lo pas sus las montanhas, que's pòt díser, per'mor que n'ei pas un secret, e puish un secret tà dus, n'ei pas mei un secret tanpòc, qu'ei sus la montanha de Sesi, sus Laruns, qu'avem lo coch arroi, un cople de coch arroi qu'estón los permèrs trobats peus frairs Terrassa en 1960 com reproductors, qu'avèn dispareishut de França, ne sabèm pas, ad aqueth moment, en França, ne s'i sabè pas si i avè un cople de coch arroi qui se reproduisè. E qu'estó au Sesi en Aussau que tornè per lo permèr còp oficialament lo coch arroi reproductor en França, qu'ei istorica. Qu'ei un migrator? Non, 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 que's demora aquiu. Demora aquiu, non, non, que's demora aquiu, lo butre comun tanben, mes lo sol migrator qu'ei la Maria Blanca. La Maria Blanca que se'n va, que passa au mens sheis mes en Mauritania, e los autes sheis mes ací tà's reproduíser. Mes oficialament la Maria Blanca que s'apèra? Lo Percnoptèra. Oficialament, lo nom scientific. Lo Percnopterus, Neophron percnopterus. D'acòrd. En latin, mes que vòs díser en francés? Non, non, en latin, en latin. E alavetz, que te'n vas arríder, mes qui ei qui balhè aqueste nom a la Maria Blanca? Qu'ei Buffon. D'acòrd. Lo comte de Buffon, qu'escriu qu'ei balhat aqueth nom au Percnoptèra, per'mor percno que vòu díser nere, e tèra que son las alas. Alavetz, qu'a l'extremitat, sas, l'extrèm de las alas neres. Maria Blanca, qu'ei lo nom qui balhèn a l'aurostèra de la Vath d'Aspa, per'mor qu'anava plorar sos mòrts, e la Maria Blanca, l'ausèth, qu'ei un netejaire de la montanha tanben? E ò, alavetz que aquò qu'ei realament ua vertadièra question, per'mor qui ei qui estó aquiu lo permèr? Ei l'aurostèra, lo nom de l'ausèth o lo nom deu còl? Ah, per'mor i a tanben lo Maria Blanca, tà passar d'Aussau en Aspa. Que podem har ipotèsi, alavetz, la qui hèi lo mei sovent, qu'ei de díser, la Maria Blanca qu'ei un ausèth blanc, dab l'extrèm nere, qui va e qui vien. L'aurostèra, a l'epòca de Maria Blanca, qu'èra la color de dòu, qu'èra lo blanc. Lo blanc qui anava e qui tornava d'ua vath tà l'auta, sas? Que's poderé explicar atau. E lo còl de Maria Blanca, qu'ei, ne poish pas créder de que calosse demorar a Maria Blanca tà batiar lo còl. Qu'ei, sas? E lhèu qu'èra per'mor qu'i avè nids d'ausèths per aquiu? E Maria Blanca, alavetz, çò de curiós qu'ei que en Crau, sas, en Crau, en lo sud de la França, aciu, que i a ua valea qui apèran lo Luberon, e aquiu qu'aví avut escambis dab un òmi que m'avè dit que aciu la Maria Blanca que l'apèran lo Pèire Blanc, lo Pèire, lo Pair Blanc, Pèire, Pèire, lo Pèir, lo Pèir, non, com lo Pèir, ò. Lo Pèir. Ò, per'mor que balhan noms, mes de balhar noms d'òmis a ausèths qu'ei corrent, lo Bernat Pesquèr, qu'ei com la Maria Blanca. Ò, ò, ò. Mes aqueths ausèths, aquera Maria Blanca, que l'as filmada o que las as filmadas en d'autes endrets deu monde, e ò, per'mor qu'as hèit un film sus l'illa de Socotra, on i a Maria Blanca a fanegas, eh? Qu'ei lo medish ausèth? Ò, qu'ei lo medish, e aquiu, que l'as espiat aqueth filme. E si as espiat la debuta deu filme, que vedes a un moment dat que parli d'un libe. E que disen que aciu, que parlan d'Uquèrra. Uquèrra, los ausèths que viven, que son hòrt nombrós, sèi pas quin at escriu lo francés, que son, e que son com poras, com poras. E lo qui escriu qu'ei Buffon, qui torna préner sus, que n'ei pas un, t'at dise, n'ei pas un filme, mes qu'ei tornat hicar un extrèit de l'enciclopedia de Buffon a l'entrada d'aqueth filme, per'mor que i a darrèr de cò que'm soi dit de que cau anar filmar la natura com èra ad aqueth moment en Egipte, e qu'aví entenut parlar de Socotra. Alavetz Socotra, tà jo, qu'èra un amic qui èra passat a la Maison deu Yemen a París, que m'avè enviat ua carta postala, e sus la carta postala que i avè un ausèth, que passava atau, que filava, qu'èra la Maria Blanca. E eth qu'avè parlat dab lo qui èra aquiu a la maison, que li avè dit: «Oh, mes que n'i a hèras!» E alavetz ne'n sabí pas mei. E que'n soi drin informat, e qu'èi vist dab aquera television au dia de uei, qu'i avè avut ua emission qui s'apèra En terre inconnue, ieu. En terre inconnue dab Emmanuelle Béart. Alavetz, e qu'èran a Socotra. Alavetz qu'èi espiat, que'n soi, n'aimi pas tròp la television, qu'èi espiat tot lo documentari dab Emmanuelle Béart, bon, qu'èran en trin de dromir dens ua, pas ua quèva, mes ua espalunga, aquiu ua quèva, e a un moment dat que i a lo jornalista, sèi pas mei quin s'apèra, e Emmanuelle Béart, qu'avèn campat la nueit, e puish lo jornalista que ditz, era que ditz: «Mes que son aqueths ausèths?» E eth que ditz: «Oh, mes que son los butres, que n'i a pertot d'aqueths.» Que'm soi dit: «Ah, aquò, mes bon.» Après qu'èi vist que dens lo documentari que i avè un abelhèr qui èra interrojat, qui participava au documentari. E aqueth abelhèr qu'avè ua mission de desvolopar l'apicultura sus plaça. Qu'èi vist au generic de qu'èra, que s'aperava atau, que l'èi aperada, qu'èi avut a Roxane, la hilha, que'm torni brembar deu nom. «Alò, Roxane, alavetz», qu'o disi en francés, «alavetz, que i a pernoptèras?» «Pernoptèras? E ben, los ausèths negres e blancs aquiu, qui son...» «Oh, que n'i a, eh», que'm ditz, «que n'i a. Mes que n'i a dus quandes.» «Oh, que n'i a, eh», que'm ditz, «mes», jo que pensavi au filme, «e que'us pòdes aprochar a quant de mètres?» Que'm ditz: «Oh, a 2 mètres.» E que'm soi dit: «Que n'i deu aver.» E qu'ei aquò qui vedem au filme, que vedem de que i a ua populacion d'ausèths qui son sacrats, que lo monde que la protègen, que l'espian, que non hèn pas nat domaus, e qu'as ausèths com jamei ne veneràn pas en d'autes lòcs, com n'èran en Egipte autes còps. E aquiu que son sedentaris? Ò, qu'ei ua isla, alavetz sus l'isla ne pòden pas, ne gausan pas sortir, ne sèi pas quan i son arribats. Ieu que saberàn quan partiràn, per'mor dab la guèrra e tot aquò, sas, los butres que son hèra fragiles, que pòdes aver, qu'at explican tot dia au parc, qui pòde, adara, sovent, que voi començar per un aute camin, sovent que disen, lo monde que disen: «Oh, qu'èi vist butres, eh, uei.» «Ah bon, e quant as vist?» «Oh, que n'èi vist 30, 40, 50.» Que hè hèra. E sabes quant n'i a au mens en la valea? Qu'ei lo men tribalh de t'explicar. Non, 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 que n'i a 150 pas qui son en trin, tot dia, enfin, tot l'an que son aquiu 150, alavetz que hè 300, e puish qu'as tots los qui hèn la visita aus pairs, a la familha, e los petits, que hè monde tot aquò. Mes aquò qu'ei en Aussau. Après, que'us disi, mes qu'avem hèit un comptatge l'an passat, que n'i avè 1500 pas, 3000 coples en França, e en Espanha que n'as mei de 30 000 coples. Alavetz que n'as vist 30, qu'ei chic de causa per rapòrt a la populacion. E que voi, aquò tà díser que mèma dab autant de butres, que pòdes aver doman ua catastròfa ecologica, coma avem en Enda, en Enda qu'ei çò qui's passè, dab un tractament com es devut passar a la fin de la Segonda Guèrra Mondiala, un tractament sus la vaca o las aulhas qui pòden tuar tots los butres en 5 ans. Qu'ei díser que nosais qu'èm aquiu sustot tà balhar l'alèrta, sas, tà anonçar que i a un problèma. Que son sauvats, mes pas jamei sortit d'ahar. E que son polemics tanben, per'mor qu'i a avut un moment, ua grana discussion sus lo cambiament de comportament deu butre, qu'averén atacat las vacas qui èran a veterar, etcetèra, etcetèra. E que'm brembi d'aver entenut quauques aulhèrs radicaus explicar que caleré anar plantar quauques butres au miei deu camp. Claverar quauques butres a la pòrta de la prefectura. Bon, qu'ei fenit aquò? La polemica sus lo butre? Ne serà pas jamei fenit, en fèit. Per'mor l'istòria que torna a recomençar. Alavetz, qu'estó au mei hòrt de l'istòria, qu'estó dens las annadas 2010, 2015. E aquiu, que continua adara, que hèm, sas, que hèm constats, qu'aperam aquò, tots lops, tots ors e tots butres. Mes tots butres, i a pas nada indemnizacion. Per'mor qu'estó provat de que los butres ne tuan pas atau un animau viu, que'u pòden alevar, si ei hèra malaut, si ei alevat sus lo punt de's morir, que'u van sagnar, qu'ei vertat, mes qu'ei excepcionèl, que'u van sagnar e que's va morir mei viste que n'at anava har. Mes çò qui cau compréner qu'ei que i a un hons de vertat. La vertat qu'ei que, quan as, qu'at as dit, ua vaca qui va veterar, que's pòt passar plan, e puish tot que va. Mes si adara d'ac avem raças, sas, n'ei pas mei la biarnesa qui sautava los ueus, adara que son vacas plan hèitas, granas, largas, e alavetz, aquiu si vetèra mau, e si un còp veterat, e la mair e sorteish au moment de, enfin, un còp veterat, los ausèths qui non saben pas har la diferéncia enter un uterús, ua mair sortida, e puish un jaç qui sortit naturaument au moment de la veterada, que's van hicar aquiu dessús, e quan la mair ei sortida de darrèr de la vaca, qu'as veinas qui son estiradas, que pòden copar com veire. E aquiu qu'avem malurosament enregistrat domaus deus butres, mes qu'ei realament excepcionau. E jo qu'èi entenut tanben a díser que i avè butres qui avèvan atacat toristas, donc tot açò que son legendas. Alavetz, toristas, n'ei pas, lo torista que'n podem arríder. Alavetz que't voi har arríder, tot torista, que i avó ua istoèra, que i a dus ans a, dab ua bretona, ua breta qui's passejava capvath deu País Basc, e alavetz, sus los titres deu jornal que disèn: «Oh, qu'estó atacada los butres», que's passejava, que's tròba en fàcia d'un, sas, deus butres qui son en trin de minjar ua carronha, e alavetz era que pren paur, que's torna revirar, pensi, e que's va plànher au jornal. E alavetz lo jornal que hèn pujar la sauça e tots que'n parlèn pendent l'estiu, sas. Que's planhava de qué? De que los butres qu'èran de mei en mei maishants, qu'avèn cambiat de comportament, que s'èran atacats a ua praube breta qui's passejava en País Basc e tot aquò. E puish a la fin deu fin, que i avó un jornalista mei inspirat que los autres, que's digó: «Tè, mes que vam har ua petita enquèsta e que vam saber çò qu'i a de vertadièr aquiu.» E alavetz que m'aperè, jo qu'èri en trin de har las crombas a casa, e alavetz, Ò, Mossur Perruquet, que ns'an dit tots que s'arribèren de cap a vosais tà saber çò qui s'i passa realament deus butres. Alavetz que'm ditz, e pensatz vosais que los butres qu'an atacat la Bretona aquiu? Non, ne comença pas atau. Que ditz, que pensan, que disen a vòste lo monde d'aquera istoèra? Ah, jo que responi, jo que disi, ben que se n'arriden. Ah bon? Que ditz, e perqué? E ben, si lo monde que hè longtemps que viven dab los butres e que i a pas avut nat problèma dab los òmis. E que'm ditz, ah bon, que i a longtemps qu'avetz butres a casa? E ò, e que'm ditz, quant d'annadas? Ò, praube de tu, que hè milions d'annadas, que hè lhèu 60 milions d'annadas abans de los òmis. E alavetz, qu'at escrivó sus lo jornal. Mes çò de mei rave, aquò qu'ei tà l'anecdòta, aquò que'n podem arríder, qu'ei, en fèit, çò qui's passèc, qu'ei que la praube, enfin, la praube, non, n'ei pas praube, qu'estó estonada de's trobar en faça d'un paquet de butres qui son grans, cadun que hè 10 quilòs, si ditz, si mossan a torn de ròtle, qu'i vau deishar la pèth. E era ne sabè pas. Los butres ne's volèn pas sortir deu camin, pr'amor era qu'avè lo sendèr. Los butres, quan era s'aprochava, que reculava un drin, era qu'avè paur, que reculava, los autes que's tornava avançar, e alavetz que i avó aquiu un face à face terrible. Voilà, mes bon, mes çò qui's passè de mei lèd, si podem díser, mes natural tanben, qu'èra, que i avó dus còps, a dus còps, au mens sus los cinc darrèrs ans, un espanhòu qui èra en trin de pujar tà l'Aussau dab la soa familha, que cadó, que s'estarbanquè au som de l'Aussau, e aquiu que cadó, mes que hasó 300 mètres aquiu, tot dret. E que devè, enfin, lo còr que se devè explosar, e abans que n'arriben los secors, los butres qu'èran aquiu. E que'n mingèn ua major part deu prau òmi. Au País Basc, sus Olzarte o Kakueta, ne sèi pas quau deus dus, que hasón la mèma causa sus ua prauba hemna qui cadó tanben, e de hèra haut. Alavetz, lo complicat n'èra pas lo fèit que los butres que's hiquèssan a minjar sus, que's hiquèssan a minjar la carn umana, pr'amor qu'at hèn en Mongolia, qu'at hèn en Inde, au Nepal, pertot, qu'at saben tots, mes qu'ei sustot quin anavan reagir lo monde, sas, pr'amor ne pòdes passar lo dòu, e alavetz qu'èra complicat, que calè respóner, pr'amor si la familha ditz, mes n'ei pas possible, lo praube òmi qu'ei cadut, non, la costuma qu'ei d'o hicar en tèrra, sas, e alavetz qu'èra aquiu lo mei complicat. E puish a la fin, jamei arrés qui's plangó. L'espanhòu, la familha de l'espanhòu ne digó pas arré. Pr'amor, nosais qu'avem demandat, quauques uns qui tribalham aquiu, qu'avem demandat a la polícia de s'explicar drin quin s'èra passat e çò qui calè respóner, sas, tà non pas chocar la familha. Pr'amor, bon, que pòt estar, mes que cau atencion. Lo dòu qu'ei, sas, qu'ei sacrat, qu'ei lo sacrat, e lo sacrat n'èm pas tròp psicològues tà saber çò qui cau díser o çò qui pòt chocar. E autant au País Basc que ací en Aussau n'an pas dit arré. Las familhas qu'an hèit lo dòu dab los butres. Com e's hasè lhèu autes còps en Euròpa tanben. Pr'amor que n'i a qui pensan qu'ací en Euròpa, com en Turquia, qu'ei lo mei pròche qui sap, que balhavan los morts aus butres. Pr'amor quan hès las recèrcas, n'èm pas, dens l'istoèra deus òmis, ací, n'èm pas tostemps estat enterrats. A còps qu'estom cremats, e d'autes còps qu'estom lhèu balhats aus butres. Qu'ei ua bona solucion ecologica. Sèi pas. Pr'amor que començam d'aver problèmas dab los cemitèris. Voilà, jo que pensi que si l'ahar que devè continuar dab los butres, e si i avè ua hòrta demanda, que caleré demandar un certificat sanitari. Los ausèths, la montanha, l'ors, lo lop, e qu'avetz tribalhat tanben sus los aulhèrs. Jo qu'èi vist un film sus los aulhèrs de Georgia, que sentim ua admiracion per lo tribalh, qui èra lo vòste, d'aulhèr. Aqueths aulhèrs de Georgia o d'un aute país deu monde, qu'ei la medisha familha? Estar aulhèr qu'ei un mestièr qui sembla drin pertot dens lo monde, tà vos? Ò, qu'ei un mestièr, N'ei pas lo permèr deus mestièrs, mès pas luenh, pensi. E qu'es dab lo bestiar. Dens la Bíblia, i a, que se n'i parla, la nòsta civilizacion qu'ei bastida dins sus aquò. Ò. Mès nosais qu'èm luenh de tot aquò, mès jo, enfin, jo qu'èi la permèra passion abans los ausèths, qu'èra l'aulha. L'aulha e l'aulhar, l'aulhèr, la vita e tot aquò, com disen tots los aulhèrs, sas? Pas tots, per'mor si as espiat films que i a aulhèrs qui an hèit aulhèr tota la lor vita, shens aimar lo bestiar, las esquèras, que n'i a qui at an hèit per, quin disen, qu'at an jurat sus lo lieit de mort, per exemple, deu pair, de non jamei véner las aulhas e tot aquò, que n'i a qui at an hèit per fòrça e qui son hèit a la lor destinat, si vòs. Mès jo qu'aví ua passion, per'mor, bon, qu'èm hilhs d'aulhèrs, n'ei pas ua passion inedita, si podem díser, qu'ei la passion de las aulhas. La passion de las aulhas, e qu'èri anat estudiar a Rambouillet, qu'ei ua escòla sus lo permís de conduíser, e qu'èi escrivut passat Bergerie Nationale. Ne soi pas briga fièr, un chic fièr de tot aquò. Bergerie Nationale, qu'estó Bergerie Nationale, qu'estó hèita per Napoleon e Louis XVI tà conservar un tropèth de balhat per l'Espanha de merinòs. E alavetz, aqueth mestièr ne l'èi pas hèit per'mor que dab lo men pair ne s'èm pas entenut. Eth qu'avè ua faiçon de tribalhar, jo qu'èri mei joen, i avè enveja de córrer drin, de véder diferentament. Alavetz ne s'èm pas entenut sus la faiçon e sus lo fèit de tribalhar amassa. Sèi pas si ei eth qui èra tròp dur, sovent lo monde ditz: «Oh, ta pair qu'èra dur, que tribalhava hòrt sus ta», o si èri jo qui n'aví pas comprés tanpòc la soa faiçon d'estar, sas? O a las estudis, a l'escòla, ne s'aprenèm pas a passar la man de l'un a l'aute. Qu'èrem dens ua epòca de las Trenta Gloriosas que calè produíser, e sustot que calè har ua causa, que calè voitar lo pair. Que calè voitar las vielhas generacions, per'mor ne comprenèvan pas arren. Sas, la vielha generacion que hasèn com hasèn los grands-pairs, tot aquò. Bon, lo men pair n'èra pas d'aqueth cas, per'mor que s'èra hèit dab un gran aulhar, la machina tà mólher las aulhas e tot aquò. Mès, enfin, brèf, o tà fenir, jo que partii d'aquiu, de la fèrma, e jamei shens drin de dolor au còr, qu'ei aquò. E alavetz, e tanben shens jamei desbrombar los mens amics, los aulhèrs, e la mea permèra vita, qu'ei drin aquò. E alavetz e los mens interès, qu'ei lo curiosèr sus los aulhèrs, sus lo monde de la tèrra, sus la faiçon qu'an de víver, qu'ei, bon, ne's tornem pas inventar, qu'ei, que soi vadut aulhèr, com ditz l'aute, que'm voi morir shens aver estat aulhèr tota la vita. E aqueths aulhèrs de Georgia qui filmas, que son praubes, pas hèra rics, mès que, en espiar lo film, qu'avem lo sentiment qu'i a ua admiracion per aqueth monde qui caminan, qui son sus un territòri qui ne son pas los Pirenèus, mès qui semblan lo Caucàs, bon. Ò, per'mor los aulhèrs ne parlan pas hèra. Los aulhèrs ne parlan pas hèra, qu'an ua vita interiora, sas, de deguens. E puish, que'us avem crotzat, e ieu qu'avem, ieu çò qui vedes n'ei pas la realitat deus aulhèrs sus plaça. Per'mor la realitat qu'ei dura. Per exemple, qu'as, a un moment dat qu'avem interrojat un aulhèr, qu'ei un aulhèr azeri, sas, de l'Azerbaitjan. E aqueth aulhèr azeri que's planh e que viu de chic de causa, qu'avè ua petita maisoeta dab un campament, dab ua telas tiradas dessús, que vedes que n'ei pas hèra riche aqueth. E los autes, tanpòc. Mès ne's planhan pas tanpòc. Per'mor que si son arribats aquiu en Georgia, que son partits de l'Azerbaitjan, qu'èra tà víver mei plan. E aquiu que viven mei plan qu'a lor, mès bon. Mès çò que voi díser que ieu qu'avem, que hicam sus los aulhèrs, que deisham, que hicam, sas, que'us avem filmats, que'us avem seguits, que'us avem rencontrats, quauques uns que s'an invitats, que s'an ensenhat lo romatge, qu'avem escambiat. Mes l'aulhèr, si l'escota, n'ei pas jamei content. Enfin, aqueths aulhèrs, per exemple, en Romania, aquiu que n'i a un tanben en Georgia, que sas que n'i a un, que i a un camion qui passa, e qu'an tots d'aquestes cans, mes mei maishants que los pastors, dab es caishèras atau, e lo can que ved un pieton qui vòu traucar, qui passa mei luenh, lo can que cor a darrèr de la persona, nosais qu'èrem dens lo camion, que vedem aquò, que vedem que's va atacar, que's va amossar, e pr'amor qu'èra un gran can. Lo camion que passa e que tuma lo can, lo can que parteish, alebat, l'aulhèr que'u pòrta, tà'u hicar au miei deu tropèth, e aquiu que parlam dab eth, e eth que's planh. Mes non, qu'avem ua maishanta vita, que vam deishar tot aquò, e mes qu'avem trobat, que pensi a l'auta causa, qu'avem trobat un país on los aulhèrs e son urós. Bon, ací que n'i a d'urós, lo qu'èi filmat, Patrice de Peruc, que ditz, qu'a 40 ans passats, e que ditz qu'ei escadut la mea vita. Si pas, aquò qu'ei beròi. Mes qu'avem trobat un país qu'èra en Romania. En Romania, au miei de las Carpatas, qu'i avè un país on los aulhèrs qu'èran los mei riches de la societat e que partivan sus lo Danuba, mes qu'avèn maisons, qu'èran transhumants, transhumants atau, mes qu'avèn maisons hèra granas e que venèn lo romatge hèra car. E tots que volèn estar aulhèrs, e qu'avès aulhèrs pertot. E nat qui's planhè. Donc, çò qui pròva... Mes, en Aussau qu'ei drin atau, qu'es quasi ua, que n'i a qui's planhen, plan segur, deus ors, deu lop, mes quasi ua, que i a hèra d'aulhèrs joens, sas, qui's tornan, qui hican a los aulhèrs. E çò qui pròva que òm pòt víver corrèctament d'aqueth tribalh, que. Ò, ò, que's pòt víver, que s'i pòt víver corrèctament. Mes qu'ei dur quan hès un filme de traduíser realament l'impression, lo sentiment, pr'amor que hicas drin de çò qui as au deguens dens lo filme, sas? Dab lo darrèr filme de Patrice Peyruc, qu'ei diferent, pr'amor ieu qu'aví drin mei de mestièr e que hasè atencion de deishar díser l'aulhèr, sustot lo personatge centrau, sas, de'u deishar díser, de l'escotar e de har realament çò qui ei, sas, de'n har com lo miralh de çò qui ei realament. Qu'ei dur, pr'amor jo qu'èi ua hauta estima deus aulhèrs, alavetz ne voi pas har un filme tà díser, mes que son maishant monde. Abans d'acabar, que volerí parlar de l'istòria, de la memòria. Qu'èi vist un film qui avètz hèit sus la guèrra de 14, sus lo monde de Castèths qui son mòrts, lo monde deu vòste vilatge. Ah, qu'ei complicat de portar aquera istòria, vòu díser, dens lo vilatge de Castèths, mòrts que n'i a avut mei qui non calèva. E qu'a tuat dins, qu'a mancat de tuar la montanha, aquera guèrra, finalament, de 14-18, non? Hèra d'òmis joens qui deishèn la pèth. Ò, ò, en Aussau com alhors, mes en Aussau que parlan tostemps de Listó, sas, Listó qu'èra lo darrèr bordalat qui s'ei mort per'mor d'ua glut qui emportè òmis, e puish après la guèrra que vengó tà darrèr e que copè los autes. Çò qui ei dur, qu'ei sustot lo desbromb, sas, çò qui ei paur, qu'ei, que n'avem parlat abans amassa, qu'ei sustot desbrombar aqueth temps, aqueths òmis e aquera vita, aqueras vitas. Per'mor, si son morts, n'ei pas tad arren. E si son morts, lo mei chic que cau har, qu'ei au mens de soviéner de lo lor passatge sus tèrra. Sas, dens un vilatge, qu'as ua istoèra. Nosauts que coneishem un drin, pas tots, Coneishem un drin l'istòria de la nosta familha, sas? Que vas saber un drin deu grand-pair, mei deu pair, de l'arrèr-grand-pair, que se va saber tostemps un sapiens qui va har drin l'istòria, qui va anar crusar drin. E sus un vilatge, çò qui me hè lo mei de mau, qu'ei que lo monde que passèsse davant deu monument deus morts e que ne sapiensen pas, tè, aqueth, alavetz, pas de qu'ei mort a la guèrra, mes jo qu'èi plaser en díser que dab lo men tribalh, dab la memòria e dab los temoignatges deu monde, que sabem de qu'aquera que s'èra demorada vielha hilha, ne s'èra pas jamei maridada, alavetz, oh, aquera chaurà, que ne s'èra pas jamei maridada, tots que pensavan de que per'mor n'avè pas jamei trobat un òmi. Oh, lo son òmi qu'èra mort a la guèrra. L'aude familha, oh, sas aqueth, oh, l'aude qu'èra mort a la guèrra, la hemna que s'èra maridada dab l'aude, enfin, que i a istòrias d'amor, e que son istòrias de vitas qui an construsit lo vilatge, o destrusit a còp, mes a Castèth non, per'mor que i avè enqüèra monde, que i avè ua hemna, sai pas si as vist dens lo film, ua hemna qui per eu qu'avè dus hilhs. A un dia d'ecart l'un de l'aude que's morin los dus. Non, mes ne'm vas pas díser. E après qu'èi vist sus la comuna, sus lo jornal de la comuna, qu'avèn balhat un petit pecul tà que posca víver, sas, qu'avè pergut los dus hilhs lo mème dia, quasi. E qu'ei sustot aquò, qu'ei sustot de rafresquir la memòria, sas, sinon lo monde que viven au dia de uei e ne saben pas çò qui s'i a passat. Mes qu'at avem hèit sus 14-18, mes sus la guèrra de 40, que i a avut causas tanben terriblas. I a avut familhas qui son refugiadas a Castèths, qui an hèit, sas, qui an pres las rasigas aquiu, qui son plan de Castèths, mes los uns que son polonés, los autes espanhòus, e tot aquò, petit a petit, que s'at desbrombam. E jo que tribalhi dab monde, enfin, dab quauques uns de Castèth, ieu tà, sas, tà agitar drin lo cocotièr, com ditz l'aude. Mes sustot jamei desbrombar que sustot aquò. E n'ei pas un monument, lo monument qu'ei lo monument, qu'ei lo minimum que si podem díser. Mes de saber qu'èra tau familha, qu'avè ua istòria, alavetz, aqueth document, qu'espèri que las familhas que se van transméter e que s'ac van díser. Mes ne soi pas convencut per autant, pr'amor que voi díser ua causa, çò qui i a a Castèth adara, qu'ei que, petit a petit, çò qui aperavan las familhas socas qu'an dispareishut, e petit a petit, los dus monuments ne son pas mei de la familha de l'un o de l'aude. Sas, los morts que son quauque part de nhau de familha. E aquò que s'esclareish petit a petit, l'istòria que se, sas, que fon. Com la nèu. Com la nèu, com la nèu. Çò qui environa, qu'ei la nèu, lo climat, la montanha, los Pirenèus, la montanha qui coneishetz en Aussau, que n'a per quant de temps? Per'mor qu'avem vist los rapòrts sus lo cambiament climatic, en los Pirenèus las causas que van cambiar, e en Aussau tanben. Qu'ètz optimista o pessimista? Alavetz, sus lo cambiament climatic, qu'èm meilèu pessimista, per'mor lo cambiament climatic n'èm pas climatosceptica, nosais, que vedem de que los nevèrs, los glacièrs que son en trin de fóner, aquò ne vas pas anar cuélher glaças tà l'amiar tà Aigas Bonas o Aigas Caudas, tà conservar las trueitas, adara qu'ei fenit aquò. Mes n'ei pas tant lo cambiament climatic qui me hè paur. Lo cambiament climatic o la natura que's va tostemps reviscolar, que's va tostemps susvíver a tot aquò. Çò qui pòt har paur qu'ei los òmis, las relacions enter los òmis. E lo cambiament climatic, que va anar pus o mensh viste, qu'ei quauquarren, sèi pas quin vam har per tot travar, tot, enfin, Çò qui'm hè paur qu'ei sustot los òmis e la faiçon de que van aver a víver enter los uns dab los autes. Adara, çò qui'm hè lo mei de chepic, qu'ei de saber si, a darrèr d'aqueste confinament, d'aqueste Covid, quin van sortir los òmis, si van tornar hestejar, cantar, si va har tostemps ua bona cantèra en Aussau, si aquò que va, mès que's despassa drin aquò, lo cambiament climatic. Sas, que t'harèi ua comparason, sovent lo monde que'm disen: «Oh, mès t'as parlat, ne n'as pas parlat, mès sas qu'usclan la montanha, que la hèn cremar tots ans.» E alavetz, jo qu'èi lo monde paisan, qu'a quauquarren qui'u hè de paur, qu'ei la sèga. La sèga qu'ei, sèi pas, mès qu'ei l'aute enemic de la montanha. Ah, la sèga, la sèga qu'ei terrible. Si as un camp dab las sègas, qu'ès lo darrèr deus paisans, per'mor jamei ne calè deishar possar ua sèga. E jo que'u disi: «Mès la sèga, ne m'embèstia pas, jo la sèga, darrèr de la sèga que vas aver un pet blanc, darrèr un casse, que vas aver un bòsc, que vas aver la montanha que se'n va sortir, que se'n va emboscar, mès que vòs que sia.» Çò qui'm hè paur, qu'ei que lo monde que se n'anen, se n'anen e dab las soas istoèras. La sèga n'ei pas un enemic, qu'ei drin com lo lop, que torna préner la plaça deu vueit. E lo vueit, qu'ei a cada còp los òmis qui enter eths, que hèn com ua pèth de cherí, sas? E jo, çò qui m'embèstia mei dens un vilatge com Castèth, n'ei pas de véder sègas a pravar sus los camps o sus los permèrs penents, qu'ei sustot de pèrder los òmis qui an ua istoèra en comun a partatjar. Quan vedes a partir tot lo monde tà Pau lo matin, tornar lo ser, barrar las hièstras e puish espiar la television, que't dises, ne pensas pas au cambiament climatic, que't dises qu'avem pergut quauquarren. Qu'ei sustot aquiu. E lo cambiament climatic, que'n pòdes parlar, mès alavetz, la pollucion, tot aquò. Mès au tò petit anar de tot dia, çò qui vedes qu'ei lo vesin. Si as un, abans qu'avès un vesin o que podès préner lo temps de parlar, sas, de discutir, o adara qu'ei tà saber, sovent qu'ei tà s'engular, ne t'ès pas garat on calè, o lo can que vien cagar a bòsc, o los gats, o qu'as un combat, n'ei pas lo combat deu Castèth d'aute còp, si podem díser. Qu'ei sustot aquò. Lo cambiament climatic, qu'averí bona consciéncia de díser de que lo cambiament climatic qu'ei quauquarren de terrible, e per autant, si los qui m'an vist a viatjar tau Kenya e tà Finlanda a l'abòr e au printemps, que va díser, oh, e que disi ua causa e que hè l'aute. Qu'ei un comportament personau. Mès aqueth cambiament climatic, ne l'avem pas cadun, n'avem pas la responsa cadun. Sas, que's cad dessús com ua catastròfa. Mès que l'avem provocat. Ah, mès òc, mès òc, mès òc, mès dens aquera catastròfa, çò qui se'n dèisha qu'ei lo tot dia, lo tot dia qu'ei la faiçon de víver los uns dab los autes, d'anar los uns de cap aus autes, qu'ei aquò qui'm hè mei de mau que lo cambiament climatic, de que i age mensh chic de nèu e que la natura cambia. Bon, si tot s'explosa, que va estar complicat, mès qu'ei aquò. Qu'ei ahar d'especialista, tot aquò. Lo rapòrt enter los òmis qu'ei çò de mei important. La faiçon de víver amassa. Jo que crei, jo. Jo que crei, per'mor qu'ei aquò qui't hè víver. Qu'èm un animau sociau. E aqueth sociau, que'u cau entretiéner. E que'u cau entretiéner e que'u cau sauvar. E que l'avem plan escamotat, plan escominjat aqueth rapòrt sociau. Los joens non veden pas tròp atau, mès nosais qu'èm drin, sas, que vedem çò qui èra a un moment dat e on n'èm arribats. L'enjòc qu'ei sustot las relacions umanas. Qu'èm sociau, qu'ei arren qu'aquò, eh? N'èm pas tà víver com ermita, que n'i a quauques uns qui at escaden, mès víver ermita en montanha com Sent Julian, eh.